Mae'r gwasanaeth cludiant cleifion difris yn mynd â chleifion o bob ran o Gymru I ag o apwyntiadau meddygol mewn clinigau ar ysbyty. Mae ar gael I rai sy'n cwrdd â meini prawf oherwydd eu hangen meddygol. Os na fyddwch yn cwrdd â'r meini prawf, gallwn ddweud wrthych am fathau eraill o glindiant I chelpu chi I wneud eich ffordd eich hun i'ch apwyntiad. Er mwyn archebu cludiant gyda ni, mae'n bwysig ffonio ein llinell archebu ar 1300 123 233 heb fod yn gynharach na 4 diwrnod cyn eich apwyntiad. Oherwydd coronavirus, byddwn yn gofyn cwestiynau I chi ynglyn â sut rydych chi'n teimlo I sicrhau bod pob un o'n cleifion a'n criwiau'n ddiogel I deithio. Pan fyddwch yn ein ffonio, byddwn yn gofyn I chi am ychydig o wybodaeth y gallwch ddod o hyd iddi ar eich llythyr ysbyty. Byddwn yn gofyn I chi am eich rhif gig, dyddiad ac amser eich apwyntiad, y clinic y byddwch yn ei fynychu. Byddwn hefyd yn gofyn am eich symudedd ac unrhyw gamau neu rwystrau yn eich chadref. Mae hyn yn ein helpu I archebu'r cludiant iawn I chi. Yn dibynnu ar eich anhynion, efallai y bydd un o'n ambulances, tacsi neu un o'n gyrwyr ceir gwirfoddol yn eich casglu. Ar ddiwrnod eich archeb, bydd y criw yn eich galw ar ei ffordd eich casglu I ofyn yr un cwestiynau I chi ynglyn â sut rydych chi'n teimlo. I sicrhau eich bod chi'n ddigon iach I deithio. Dewch ag eitemau gyda chi y bydd eu hangen arnoch yn unig fel meddyginiaeth. Pan gyrhaeddwn i'ch casglu, bydd y criw yn gwisgo offer personol amddiffynol ac all gynnwys mwgod, ffedog a menig. Mae hyn er mwyn i'ch cadw chi, taithwyr eraill a'n criwiau yn ddiogel. Gofynnwn I chi hefyd wisgo mwgod. Os na allwch chi gerdded i'r cerbyd, gallwn eich helpu gyda chader olwyn, stretcher neu mewn cader gario. Er mwyn sicrhau ein bod yn cadw pellter cymdeithasol, mae gennym lai o gleifion ar bob cerbyd. Unwaith y byddwch chi ar y cerbyd, bydd y criw yn egluro ble mae angen I chi eistedd I gadw pellter cymdeithasol, ac mae'n bwysig eich bod chi'n aros yn y sedd honno wrth deithio. Pan gynheiddwch at eich apwyntiad, byddwn yn eich helpu mewn i'r ysbyty. Mae'n bwysig eich bod yn dweud wrth y clinig eich bod wedi teithio ar gludiant cleifion. I drefnu eich cludiant adref, gallwch ffonio ein llinell archebu ar 1300 123 233 neu ymweld â'r swyddfa gyswllt yn y brif dderbynfa yn y mwyafrif o ysbytai. Diolch am eich ymynedd ar yr adeg anodd hon. Edrychwn ymlaen I deithio gyda chi.